Anai jăk. Anai, anai tơl. Ok yơh. Hello, wơ̆t ñu hiam tơjăn mơ̆ hă? Hiam tơjăn mơ̆ ñu. Ok, bơni ih lu lah bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang hmâo tlâo čô ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun ruă ruê kơ tơlơi rŭng răng, kơ tơlơi arăng mă, čơđeh ta kuñ ƀun dăp. Kuñ ƀun dăp. Yua anŭn tơlơi pơhing anai, mơ̆ng hrơi anai kâo mă mơ̆n, kâo mă mơ̆ng đài Á Châu Tự Do, leh đài BBC, đài VOA. Tơlơi yit lĕ kuñ anai lu mơ̆ arăng thắc mắc kơ kâo hiư̆m pă lĕ tơdeh kuñ anai arăng mă biă wĭt Việt Nam hă. Ƀôdah arăng dŏ yư ƀơi Thái anŭn. Ƀôdah hiư̆m pă lĕ ñu. Ñu tơña kơ anŭn. Kiăng tơ ih yua ƀơi luật quốc tế anai hiư̆m pă wơ̆t ñu tơ ih kuñ anai lĕ arăng mă biă wĭt mơ̆. Ƀôdah hiư̆m pă lĕ. Kâo ƀuh snei, kâo anŭn mă ñu. Jing tui si kâo ƀuh hŏ. Kâo mơ̆ thâo arăng ƀuh. Jing lĕ tơdah ñu mă trường hợp, trường duy nhất Thái Văn Đường, si ngă pia trường hợp anŭn ñu bắt cóc. Ñu bắt cóc mơ̆ dê. Ñu bắt cóc ñu mơ̆ lui ôh. Mơ̆ ƀuh thâo. Ƀing anai lĕ, jing ñu mă anai lĕ, jing ih kuñ lĕ dơ̆ng mơ̆ng văn phòng UN nao kơ đại sứ quán Canada yơh. Văn brơi đuaĭ nao čar Canada jing djŏp Canada. Jing, brơi jing. Ƀiădah ñu nao mă bloh ai tăm jing. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu mă anai lĕ công khai jing, ƀuh jing yơh. Dù Việt Nam hĕ, ƀôdah Thái Lan hĕ, police Thái Lan hĕ, ñu mơ̆ dưi ba wĭt ôh. Snăn kâo ƀuh hŏ anai. Ƀiădah tơdah dưi mơ̆ ñu ba wĭt lĕ. Ñu gŏ ba wĭt tức là cái sự trừng phạt ñu. Thái Lan, hŏng Mi, lĕ hŏng Liên Hiệp Quốc, hŏng Canada ñu srăng hmâo klei tang tăm yơh, hmâo klei, tơ ñu dua, ñu hmâo srăng hmâo mâu thuẫn. Prŏng tăm yơh. Snăn kâo ƀuh. Ƀiădah jing lĕ, jing hră phiăn kơ quốc tế lĕ, ñu mơ̆ dưi ba wĭt ôh, drei ƀuh kơ aga. Anŭn yơh. Ñu ngui tăng ñu čang ba wĭt, tăm ñu brơi Thái snăn. Anŭn jing lĕ, hăng tuč lĕ, mơ̆ djŏ ba wĭt ôh, ba đuaĭ kuñ prap hĭn jing yơh. Ƀuh yơh. Ƀuh tơdah ih mơ̆ đuaĭ ôh pral anŭn, ih lŏ dê thâo ñu mă jing. Sa. Dua lĕ, ƀuh tơdah ñu ba wĭt tơ Việt Nam lĕ jing, ta arăng thâo jing lĕ yơh. Ñu mơ̆ hmâo dưi ba wĭt tui si kâo ƀuh. Yơh lĕ. Luật pháp quốc tế. Ñu kăn gao lĕ mơ̆ luật pháp quốc tế. Yua ñu ngă, tơdah ih ngă ih dưi, ih gao lĕ, quốc tế srăng gao mơ̆ ih. Ñu cấm vận hoàn toàn lĕ jing dŏ ñu cấm vận ñu srăng nao lĕ laih. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu, anŭn jih jang lĕ anŭn tui si kâo ƀuh, ih kuñ ñu lŏ dê nao Canada, hmâo tơnap čar Mi. Yua ñu ngă, anai mơ̆ djŏ ñu bắt cóc ôh jing ñu mă công khai. Ñu mă công khai UN can thiệp yơh. Anŭn yơh. Quốc tế can thiệp yơh. Canada can thiệp ñu mơ̆ dưi ba wĭt. Anŭn tui si kâo ƀuh. Snăn lĕ. Ok. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ih hmư̆ leh tui ih Thanh Iban, ană tring ƀuôn sang, tơlơi tlaih čun, kiăng yua mơ̆ng tơlơi luật quốc tế, ñu ƀu dưi ba ôh. Leh dơ̆ng tui kâo ƀuh mơ̆, kơ tơlơi mơ̆ng đài ñu yua VOA. Kơ tơlơi yơh lĕ, kơ bruă, ih kuñ anai lĕ, ñu lĕ, tui hăng Việt Nam dữ liệu. Việt Nam ñu yua Bộ trưởng Mỹ yêu cầu chính, ñu yua Liên Hợp Quốc đưa Việt Nam vào danh sách CPC. Yua soh tơlơi phiăn trong lập tức mơ̆ng blan anai mơ̆, ñu lĕ. Thực hiện kơ bộ luật anŭn, CPC anŭn ñu yua 151 anŭn. Pap ñu. Luật kơ kâo. 71. 117. Luật, ñu yua luật anŭn, nhân quyền anŭn lah. Luật BBC anŭn. 151 anŭn. Kơ luật anŭn. Luật anŭn lĕ, ƀing ñu brơi thực thi lĕ, ñu ƀuăn krong sui leh, samơ̆ truh ră anai lĕ, jing tăm tih lĕ, ñu dŏ ƀơi pĕč đôč jing. Hơnai lĕ mơ̆ hĭ ñu mă ƀing mơnuih hoạt động nhân quyền tôn giáo ở Thái Lan. Ñu jing dah tơbiă mơ̆ng cộng sản rơ̆k rơ̆i. Anŭn chính quyền Thái ñu dưi có quyền mă. Samơ̆ chính quyền mă lĕ ñu dưi giữ, ñu ƀu dưi trục xuất ôh. Tơdah ñu trục xuất lĕ có thể Liên Hợp Quốc hăng đại sứ Canada ở Thái ñu liên quan mơ̆n. Yua anŭn ta ƀuh ră anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp, tui hăng mơ̆ng anai pơ tlôn ta bruă ta ƀuh leh, anŭn pơ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hiư̆m pă tương lai kơ ană ƀuôn sang tị nạn ta dŏ anih čư̆ Thái Lan. Anŭn arăng tơña rai kơ ta, tơña lĕ kâo, anŭn kâo ka ƀu thâo trả lời tơ ñu lĕ mơ̆n. Ană ƀuôn sang ñu tơña rai kâo wơ̆t đài ñu yua đài, anŭn, RFA, yua rai kâo kiăng phỏng vấn. Kâo lĕ pap ñu bruă anai lĕ kâo ka ƀu thâo ñu yua kâo lĕ thông tin kâo ka kiểm chứng ôh. Ră anai thông tin kâo mă mơ̆ng arăng mơ̆n. Ih kiăng kâo kiểm chứng chính xác lĕ yua dah kâo hăng ñu sang ñu dŏ kâo ta ƀuh leh. Kâo lĕ anŭn. Anŭn ñu lĕ pơ anai ƀing ih, ih thâo mơ̆ hă. Sứ mệnh ƀing ih dŏ ƀơi Thái hiư̆m pă lĕ. Ñu tơña anŭn. Hiư̆m pă ih pơmĭn, ñu tơña anŭn. Kâo lĕ tơlơi pơmĭn anŭn, mơi dŏ ƀơi plă tơngan arăng, mơi lĕ dŏ anŭn, ƀu hmâo hrăm ar ôh, tui hloi Thái kiăng mă yơh. Mă mơguah, mă mơi ƀu thâo kơdŏp ôh. Yua dah mơi dŏ ƀơi tlê anai, ñu ƀu thâo, mơi dŏ amăng sang ñu, yua dah ñu ƀu thâo. Tui anŭn kâo lĕ kơ ñu, ñu lĕ biă mơ̆n. Ñu lĕ kơt ih hmâo thông tin kơ mơi lĕ ih lĕ tañ, ƀôdah ƀơi anŭn mơi có thể kơ tui, ƀôdah brơi lĕ yêu cầu chính phủ arăng mă đuaĭ abih bang ƀing anih čư̆ Thái Lan, laih dơ̆ng yua anih Thái lĕ mơi thâo ñu lĕ. Ñu hmâo ký hiệp ước ôh. Ký hiệp ước kơ bruă tị nạn ôh. Pơ laih dơ̆ng kơ ană ƀôn sang ta lĕ ñu tơña kơ ta hiư̆m pă ƀing ta lĕ ƀing mơ̆ng plơi tơña mơ̆ng Mi mơsĕ mơ̆n tơña. Hiư̆m pă lĕ ƀing ih dŏ ih anŭn, hmâo mơ̆ng anai pơ anăp anŭn dŏ ƀing ih anŭn sui hă ƀôdah kaih. Anŭn kâo lĕ lĕ ih lăng bruă ƀơi ñu rŭng, bruă anŭn ai ñu kiăng tơ ƀuh ñu tañ yơh. Bruă ƀơi ñu ƀu ka hmâo rŭng ôh lĕ, bruă anŭn ñu kaih. Ră anai ta ƀuh ñu rŭng yơh. Ñu rŭng yơh. Rŭng yơh. Wơ̆t pơ Việt Nam, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái anai, anai, wơ̆t pơ chính phủ kơ Hoa Kỳ ră anai, anai ñu ƀuh anŭn quốc tế Liên Quốc anai ñu rŭng mơ̆n. Ñu ƀu dưi kiăng kri chặt chẽ ôh či. Tui anŭn kơ ƀuh wai ñu. Ƀơi ih dơ, ih tơña wai ñu pă lĕ, kơ tơña. Tơña kơ ƀuh jơ̆ng. Ƀuh jơ̆ng tơña ta đa lu, tơña lu mơ̆, yua Việt Nam tơ yơh tơña ih. Yua kơ ta đuaĭ pơ anai lĕ anŭn, anŭn. Jing tơlơi đuaĭ tlaih lĕ mơ̆ng cộng sản tơ. Ƀuh dua tơ̆ng. Ta dŏ ta Thái anai arăng dŏp mơ̆ hĭ ta huĭ lĕ. Ƀuh ƀing jơ̆ng tơña ta pơ Mi tơña ih mơ̆ lĕ tơ̆ng mơ̆n. Kơ tlăng lĕ lăng rơngot yơh kơ tlăng. Anai tơlơi ñu dŏ ƀơi adih anai ñu hmâo tơlơi gum gôp ôh tơ, hmâo tơlơi djru pơ̆i brui anai anai čang tlaih ană plơi pla dŏ mơ̆n anŭn. Mơ̆n tơ̆ng krah Thái Lan anai tơ. Ƀơi lĕ ƀơi Việt Nam tơ anŭn ta ƀu thâo hmâo thâo tlaih ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Ƀơi adih ƀing dŏ kơ lĕ ngiao arăng čăm ƀing krư̆ kơtăl arăng mơi arăng mă anŭn. Ƀing dŏ mơ̆n tơnap anai anŭn mơ̆ lĕ arăng tui rai mơ̆ anŭn tháng 4 anai. Ngày 13 tháng 4 ấy. Ngày 14. Ngày 14 tháng 4 ƀing lăm trôn anai anŭn. Samơ̆ anai tháng 4 čang mơ̆ hing hĭ arăng mă dơ̆ng gơ̆p ta. Čang mă biă mă plơi ta ƀu thâo kơ tơ̆ng kơ ƀuh hŏ, kơ min hŏ. Samơ̆ arăng lĕ mă lui lĕ yơh lui anŭn, yơh kuing anai. Rơngot mơ̆n. Ta mơ̆ lĕ arăng tui rai, mơ̆ lĕ mơ̆ng lĕ arăng anŭn tuyên bố arăng lĕ trơi na, trơi na kơ anŭn. Yơh ta ƀu ngă hrăm ar tơm tlaih đu kơ mơ̆ng hlâo lĕ. Tui kơ min kơ ƀuh hŏ. Pơ lĕ kơ kơtang lĕ bruă kơ tơ arăng trơi na anŭn. Pơ tơ anai arăng mă lĕ anai kơ anŭn, anai kơ min kơ dŏ min lĕ jơ̆ng tơ met wa ta ƀơi čar Mi tơ jơ̆ng blang lĕ hơdră anŭn. Anai tơlơi mă bruă, anai tơlơi tlang kơ ană plơi pla ƀôn sang. Peh ƀă lăn lăn tơm ngư dih huai lĕ, ƀă khĭn ƀu dưi anai mă mơtlaih. Pơ jơ̆ng tơ dŏ krah Thái Lan lĕ. Wơ̆t ană ta čô ta čai, wơ̆t adơi đe đa ƀing mrâo anai dih ta lĕ. Lĕ anŭn kơ jơ̆ng ai mŭk, jơ̆ng ai. Ƀu blang lĕ met yơh, wai yơh. Ƀu blang lĕ kơ ƀai. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Dŏ anŭn lĕ, drơi ƀuh anŭn, ñu pia anŭn, tơ ñu pơ čar Mi tơ lĕ jing kơƀah tơlơi gum gôp ƀă. Ñu kơƀah tơlơi gum gôp, ñu kơƀah tơlơi trŭm China rai snăn yơh. Yua anai tơ snei. Tơdah ñu thâo gum gôp jing, jing ñu sai rơbit. Ti anŏ ñu nao khŏk lăng phă, ti anŏ ñu nao mŭk, lĕ ñu iâu ksiêm lăng. Snăn, drơi ƀuh msĕ si, ka lač hŏ, bruă prŏng hŏ, bruă điêt hŏ. Msĕ si drơi ƀuh dŏ. Ayŏng amai adơi Yuan, drơi sa ƀui mha prăk ôh yơh. Sa mlan dua blư̆, sa mlan klâo blư̆, rai rai mă prăk, rai rai mă braih, rai rai mă nao snăn ñu iâu đơi anai yơh. Ai mha prăk. Rai sa đing lu biă đam mha braih. Tơdah sa čô anŭn lĕ, biă biă mơ̆n, sa đing lu mơnuih anŭn lĕ. Brơi kơ prŏng mơ̆n kơ brơi anai yơh. Anŭn kơ đing gum gôp. Ƀiădah lĕ arăng mă, Thái mă đơ̆ng, kâo dơ̆ng mơ̆n anai, kâo dơ̆ng dŭ ai, lĕ yơh mơ̆ sĕ wa anai kâo lĕ. Lĕ ih ƀu yơh. Ƀiădah yơh ngă, ñu thâo khăp kơ drơi kâo ƀuh. Gơ̆ brơi jing djŏ tơlơi kâo ƀuh yơh. Yơh, yơh. Snăn drơi ƀuh mơ̆ng anŭn gơ̆ brơi lĕ gơ̆ hyu kâo gơ̆ lĕ vận động mơ̆ng anai mơ̆ng adih djŏp sang Aê Diê. Lĕ anŭn djŏp anŭn. Lĕ anŭn arăng thâo mơnuih mơ̆ng tơña kơ đaŏ arăng brơi kơ gơ̆ gơ̆ mơ̆ drơi. Mơ̆ thip sĕ wa ƀuh yơh. Anŭn jing mơ̆ng tơlơi dih gơ̆ gum gôp. Pơ anai ăt msĕ mơ̆n gơ̆. Dih ƀiă wa Phạm Tuấn tơ ta čar Mi jih jang ñu thâo gum gôp. Sĕ wa ƀiă. Drơi thâo gum gôp. Drơi gum gôp lĕ. Tơlơi gum gôp anŭn drơi mơ̆ hmâo. Lu, čô biă, čô biă, čô biă. Sĕ Yuan laĭ một cây làm chẳng nên non. Hai cây chụm lại thành hòn núi cao. Gum gôp brư̆ brư̆ jih jang drơi lu. Lĕ anŭn drơi dưi ngă bruă. Pơ anai dih ñu anŭn Năng ai tơ ñu mơ̆ gum gôp yơh năng ai. Ñu pơlui. Ñu pĕ Đêga lĕ djai sa yun, hơdip sa yun anŭn yơh năng ai. Anŭn yơh, djai, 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 tơ UN tơ anai ñu, sĕ ñu pơlui yơh. Tơ năng anai, sĕ huă anai, kâo ƀuh djŏp anŏ. Jing kâo pơjăn lah, kâo ñu kâo pơjăn lah tơ kâo. Hmâo hĭ prăk pap ñai kâo hmâo prăk kâo lĕ. Dŏ hĭ prăk kâo dơ̆ng ƀuh dơ̆ng jih lĕ nao blai lah tơ kâo lĕ. Ya ngă hmâo pô dru ơi kâo yơh. Msĕ snăn. Samơ̆ djăp bruă drơi anŭn, msĕ si ih lač. Drơi ƀuh anŭn, hŏng tơ ñu anŭn, ñu mơ̆ đei dru drơi ôh. Ayŏng adơi, Việt khua čar Mi, hŏng anŭn yơh. Drơi ƀuh mơ̆n mă jing, snăn. Tơdah tơ ñu dru djŏ snei ôh. Djŏ snei ôh. Anŭn yơh. Ñu mơ̆ lĕ msĕ si tơ mă ñu lĕ arăng hrĕ lĕ yơh dih. Ih ƀuh yơh, ƀuh yơh. Thâo lĕ. Lĕ hrĕ ƀuh lơ rĭ dih. Ñu ngă kơ tăm ih, ih ba pĕ pô anai kơ kâo. Lĕ ñu mơ̆ prăk, wĕ tơ phiơ prăk anai prăk anŭn djăp anŭn arăng brơi mă ñu UN brơi yơh. Anŭn yơh. Anai ñu dŏ guôn UN, ñu dŏ guôn jih jang, ñu dŏ guôn msĕ si wăt djŏ pui mơ̆ng ruôt tơ kuai lĕ tŏng dŏ tơ anŭn yơh jing. Anŭn ruh wăt djŏ pui jing anai. Gleh wai. Yơh lĕ kăn thâo, hơdip kăn thâo, ih ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh cực kỳ nguy hiểm, snăn yơh. Ñu dŏ jih jang mơ̆ng tơlơi anai mơ̆n msĕ si ih lač anŭn. Ya ngă, miêt wa pham đuôn drơi mơ̆ng Việt Nam, mơ̆ng dang mơ̆ng djăp anôk tơgơ̆ mơ̆ thâo ƀuh drơi dŏ kơ anai. Si ngă dŏ kơ anŭn, hmâo tơlơi bi mlih, hmâo tơlơi drơi ƀuh mơ̆ng rŭng anai yơh. Lŏm ñu mơ̆ng tơlơi ñu hmâo tơlơi bi mlih yơh, anai ñu. Anŭn yơh. UN lĕ anŭn khul ti čar Mi dih, khul Mi prăng. Tơdah ñu kăn lŏ mlih, kơ ñu cố tình msĕ snei ih lŏ dih. Tơnap ƀu thành công ta. Djai ƀing ñu, lŏ mơ̆ blŏ wa anai. Lĕ mơ̆ng ñu čang ñu mă, lĕ mơ̆ng ñu čang ñu mă. Jing kơ djai djai yơh, hă tui. Msĕ snăn. Kâo ƀuh snăn mơ̆ anai. Ok. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi yet lĕ, tlâo čô ayŏng adơi kơmơi. Anai hlâo mơjưh mông laih, mơ̆ mơnit mông dơ̆ng, mơ̆ mđung dơ̆ng, hăng tơlơi yet lĕ tơña kơ bruă, ană ƀuôn sang čang rơmang. Bơni ƀuôn sang.